Beneran guys, berkelahinya guys. Nih berani sekali nih kucing kecil nih. Semua kucing besar. Berani sekali dia guys. Kecil-kecil ya, berani sekali sama kucing besar nih. Wah. Beneran nih guys berantemnya. Keren banget guys. Kucing oranye nih, oranye kecil. Mantap sekali guys. Oh. Berkarisma ini mana, walaupun masih kecil juga. Lagi pasang kuda-kuda pertahanan diri, kucing kecil. Ayo Ren, lagi Ren, berantem lagi. Hebat nih kucing oranye nih. Ayo lagi. Wah, lari wah. Nakal nih kucing besarnya nih. Kabur nih kucing oranye, kabur. Oke guys, sekian guys videonya, semoga terhibur. See you next video, thanks for watching.